Buddho hodani je maner, Buddho hodani loi je soler, Buddho hodani loi je dole guri dan sil bhabona acharon gore, te de Buddhore pujo gore, Buddhore seba gore. Ami edok guri Buddhore pujo di, phul di, ei di, sei di, nanakkan di. Buddhor ajol pujo olode Buddhor hodani mani solana, Buddhor hodaloi dole guri jinghaniyan gomei nejai. Iyen Buddho gunor sikke. Thik sedok guri ekdinne Bhogoban Buddho aro Moglayon Bhante dijone mili tara emon ekko biret muro uttonnoi. Sei murobo Susomgiri porbot hoi, biret muro sini. Se murobo jokke uttonnoi, bol peye se murobo siro hittedi aba. Indittun undittun puge bojedi ote uttor dogi bekkanodi aba eje. Ei sei aba hade hade sei murobo Moglayon Bhante ikko dikkede biret ajabo sap. Sei ajabo sappo sirebottun dhurinei angi angi jalloi direct leccho song tumi ego. Aro lecchottun dhuri agunan sirebodi tumi ego. Se poredi sirebodiyo dhocche, lecchano dhocche. Song moddhe ene agunan aro muri jeyegoi. Bobok bobok agun se biret agun. Se poredi aro song moddhettun agunani dhocche. Ekkan agun lecchodi tumalloi, aro ekkan olode sirebodi tumalloi. Ei babottore sappo juli juli age, biret ajabo sap. Ei drissoan deginei dok guri Moglayon Bhante sek sola se delo. Bhogoban Buddho tun bichar gorette, "Bhogoban Buddho, iyen hon dokke karon? Iben sidokke hene olo? Se sappo hitte edok agunot puri jar, juli jar, to hiya no more?" Juli juli dai. Bhogoban Buddho hoide, "Tui jokke bichar goror Moglayon, sale mui hong sale. Boido ejo harore no hong. Hette manje do ole bicche je no jebak. Hono jone noyo degong, noyo ijjo, senotte biccheyo no jebak. Tumiyo bicche no jeba." Sidokke guri judi honno manje judi honde oi. Ei je Buddho hotte sale, sale mui hong sale. Mo agedi je Buddho elo hoide, sei Buddho amolot ei ajabo sappo sangadik mot hiye manuj elo. Biret hoide ibe mot hiye manuj. Ekdin je te mot hade, hade hade mot hade, sei Bhogoban Buddho, Kashyap Buddho hiyongodi guri eje. Se hiyongot, hiyong thagabo. Ekkuno ami hiyong thaga hoi, ei hoi. Asole hiyong thaga jibere hoi. Je manuccho hiyongot dan guribo, je manuccho hiyong banebo, je manuccho hiyongot dole guri seba sujja guribo, jagagano dan guribo, hiyongano te tuli dibo, sibe hoide hiyong thaga. Ekkuno nana ekkan hoi hoi, tar ole se hiyong thaga mondirot o no jai, sibe hiyong thaga sedokke guri banan. Se hiyong thaga protti din daily tinbar jedode hiyongot. Pottani jeret jeret pinne pora oyo suregoi. Surode surode emon peja hojani ekkan jagat hurade hurade biret pada huroi peja hoja. Thik sidinne je rettot mot hiyebo, mot hiyode sindi ette mattole duri gorot lumi no parelloi. Sei peja hobor bidire some siyot te retto bar oye. Retto jokke bar oye, sedinne benne hotte aro hiyong thagabo, padani peja hojani suri surai ene ene di agun baje. Aguno dajedi hiju agunan totte totte sei motiyebo bujut guri sittun nigili hiyong thagabore nanakkan gurinei jare jempai bojong hoda hoye. Toi hi hoide tui more mure pelebatte tui hoide agun baji docchi. Hiyong thagabo hoide mui do hoide tui ei bidire somi agocchi, tui iyot agocchi, mui do hoide hobor no pang. Mui tore more pelebatteo noi, mui tore hudi hudibatteo noi. Mui je peja hoja bej oye, mui siyani hiju poriskar guribatte mui agun baji dong. Noi hoide tui more more pelebatte, ei dokken nana ekkan je, mane bojong hoda hoye. Se bojong hoda ponedi hiyong thagabore balok babotter guri te hedok guri tare hudi udibo, tar hedok guri mono duk dibo, hedok guri duk lagebo, sidokke babe. Jidokkani bojong hoda hoye, e hoye hiyong thagabore hissu mone no gore. Hedok guri mono duk di jai, se buddhi nigille. Te hiyong thagabore elakke pal thiye pal guru. Ei, te hiyong thagabo gurugunore huj habi di docche. Jane hiyong thagabo mono duk pai parapang. Gurugunore ei kore huj habi di. Huj habi dinei te jiyegoi. Se hiyong thagabo te gurugunore habi dineyo, huj habi dineyo, te mono duk jo no pai. Te hi hocche se gurugunore dole guri daru dhormo dinei di, sigunore gom gocche. Gom onei oi, te jo motiyebore hissu noi. Motiyebo debba. Tare emma hudi gurilung oi ta de sompotti iye guri dong oi. Tor rang no udi, tor mono duk no pai. Hidok guri mono duk lagei di. Ei babottore sinde gotte gotte begottun bej, begottun bej ole suk pelode hiyong thagabo ta hiyongan, ta mondiran, iyenore idu mondir hoi. Ei siyen hoide puri pele dibatte monanot te anye. Monanot aninei se denne te dibucche mananot Bhogoban Buddho dagi bhikkhu songho indi undi pangot jeyon. Ei se bidirede degoi agun baje. Agun baje dinedi te adamme manuchchune hobor peyonne, tara hi emon porijal loi ei oi hai guri urai dagi dogai jelak. Se hiyong thagaboyo jeye. Ekdagi mare pelebatte, ekdagi mare pelebar sadon. Hiyong thagabo te bana ajette, kidik, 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 kidik ajette. Hette ajer? Hette ajer? Ekdagi hodore pagol oye, hiyong thagabo pagol oye, se makkano hoj peye gor. Kecche Buddho thaide hiyong te bani di, hoj peye gor puri jalloi, mono duge de ji, pagol oye de ajette. Ekdagi olode sore so, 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 ekdagi bijon biji dibo, ekdagi pani dali dibo, iduk guri ekdagi hodon. Te tara ekdagi bijon biji dibatte, pani dalibatte tubenei, iyot ta hodi na hoide, mui pagol no hoide, mui hissu no hoide. Mor no lagibo, pani daliyo di no paribo, bijono biji di no paribo. Ekdagi amo hoyong, ba. Ate hitte aji aji nai. Te hoide, mui hoide mono hujiye aji aji agonde. Aiya mono huji, hitte mono huji? Emma hiyong puri jalloi mono duk obar hoda, tor here mono huji? Te dole guri buji ditte. Ei jagat duri jidukko Buddho pittimit oi gelak goi, Buddho oni oi dhormo prochar guri urai mohaporinirban jeyondoi. Sei Bhogoban Buddhogunore thobatte, ragebatte, ei jagat oide hiyong tha oi gelak goi. Sei manuchchune bana ekko Buddhore ekkan guri edokke gondo hodir hiyong dan guri pacchon. Mor etto je bhaggo hoide mui diyan dan guri parim. Iya ekka puri jeyegoi siyen dan gocche. Aro ekkan hoide mui dan guri parim. Diyan obo hoide mor. Ei sei mono huji hoide mui aji aji agong. Ekdagi bujjo ba. Ei sei poredi te Hiyong thagabo arombo gocche de ai. Dole guri hiyongan bane bonai tuli tulai aro dan gocche. Dan guri urai jedinne dan guri urai utsorgo gotton, pani dalodon. Sedinne se hiyong thagabo hoide, ei hiyong tulana punyo phol bego age. Je hiyongan puri peledi, se manuccho ei punyo pholan te age, hok gurinei pani dale. Jokke siduk guri pani dale se mot hiyebo ekko gajo juguro andole sei hiyongo area di sei agedi hiyongan sara onei. Jokke sidokke guri te pani dali di, wah, e mot hiyebo, sedinne attun emon ekkan gyan utpotti oye, gyan oye, wah. Mui tare hoide gurunor habi dilongoi, aro hiyongan puriye bile dilong. Je hoide te more hoj pai aro. Aro bile ei hiyongan dan gurinei jidokkani punyo olo, sei punyo bola bile mui age pedong. Wah, ibe hoide sangadik hoide manuj, ibe gom gom manuj. Mor hamakkai pap oye parapang. Sale ekka tattun map mangor. Ei, tattun map magile de. O, aide, hiyong thaga, more map guri. Mui hoide no bujinei, mui hoide ei tore bohut hoti gocchong. Hoda do je hoyong sini do sunibar hoda noi. Sei badeyo tore guru habi didongoi, tor guru aro iyen puri fele dong. More ekka map guri, more map guri. Hiyong thaga hoide mui do tore hoide hissu rangge. Mui tore age hoide map gocchong, mui tore dojiyo no babong, suro no babong, bojono no babong hoide. Mor tor purodi hoide hono, mor hono dukko nei. E sedokken guri hoye. Hone hoi jaradi na hoide tui je map gor. E se hiyong thagabo hoide. Tui hoide soyong hoide Bhogoban Buddho idu age, Bhogoban Buddhottun tui map sagoi, ba Bhogoban Buddho idu ja. Ei se Bhogoban Buddho idu sene se, jene je map selo igolo, map seneyo guri tha hocche, te hene pebo? Esenotte te guri tha hocche kormoan. Tar piribar nei. E senotte Buddho hoyede, "Yang kammang karissami kallanang va papakang va, tassa dayado bhavissami." Bhogoban Buddho hoide, je haman gocchos, tor se hamanor dabidar bhagibar obo. Kallanang va papakang. Punyo ham ba pabo ham gocchos tui do paburibo. Ei Bhogoban Buddho senette hoyede manjore, umulli bhante hoye, "Sabba papassa akarana." Pap ham idu no gorana. Ei se hiyong thagabo. Te haro hiyongan dol guri tuli tulai. Te double punyo lab gocche. Je hiyongan puri feledi mot hiyebo. Ei se mot hiyebo olode se ajabo sappo. Picchedi juli lejodi duri, mujunge, siredi tumor, siredi tumi te tumor. E tumi so, pittimit manuj ha mon hon dokke, hon monoi hon dokke guri manuj jingani puri jadon, jingani hadadon. Ete ei je tumi edok bojor song hiyongan palor, hiyongan naganaki guri ejo age. Te mui ei hodagan tumi je bujor obor, je hiyong thagabo, se ma hiyong puri jene jede dunduk no hei, abilik no hei, se do korol korol tenga. Te horoj gurinei tulle puri feledi, te abilik no hei, dunduk no hei. Te aro again try gurinei aro tulli. Thik sei babotte guriyo tumiyo edok bilon song, jedok guri hiyongan pale ejor, monor utsaho huji loi, thik se babotte guri aro bej mono huji loi, tumi toma hiyongan jadi jadi tuli paro para, jadi jadi dol oi para chesta guri ode. Ete hiyong tulana, hiyong banana, jempa punyo, Sei punyo loi manuj dugottun mukto oinei nirban lab guri paron. Prottek